Sê rengê mêrg bîya ez. Gêreya derdûmarê tênabîyayîş id. Ez çinê bîya, têna bîya. Ez têna bîya mîyon qêrî û tejxelê gerdûn id. Ti kotî bîya mîyon honon xemilîyeyon id. Pê gungilayê guazyeron ti tîyeşonêna. Ez pê tênabîyayîşa kişto eya şo. Ez, Lola, pê tîya kişto eya şo. Inkey ez sê yo pelê mishefo vîndeyî ya, mîyon ayeton Avestad. Kom gi dekur gualon bîyebinon, vîn vaş nîyemerdê. Inkey ez nizdî yo hendê yo qumê cixarî sirtelî kueyon ra. Inkey nizdî yo ez hendê emir yo pispelika nexşîn. Vilon bîbuyon û darvicinon ra. Darb mi engilsîyey Lola, darb mi. Guên ha cemidîna sê çemçulikon suarnê zerrê mi d. Bo astirê palyon iz rema. Yi dima zî aşm. Pê şo zî dirîyay, dûron id çêrq adir qicon teber kerdon. Nalîyê mêrg û sekrat ha mi dima, sîryeçê arweşon. Ez, Lola. Ez pê tîya kişto eşo.